Сәлем достар, қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз? Сіздермен бір кәре тұратын біз құлпынай. Бүгін тағы да осы жерге қыдырып келдік. Мына бала қайтадан келгісі келді. Бассейнге келген қатты ұнады ғой деймін. Бірақ осы жолы біз караван алмадық. Енді бөлмеге барамыз. Туман бақытты. Қазаның шейіл. Туалеттің іші душмен бірге бар екен. Туман мәз. Іші салқын екен караван қарағанда кең әжептеуір. Өткенде Думан біз еш нәрсе ала алмаған еді ғой. Осы жолы бәрін жаңадан алдық. Су жазатын пистолетін де жаңадан алдық. Одан кейін папасы толығымен баламызға купальник сетімен жаңадан алып берді. Осы жерге қайтадан келеді деп. Толығын прям шалбарын несімен бірге айтамыз ғой. Баламызға енді жаз бойы купальникпен жүреміз. Бәрі жаңа новыйдан. Бұны ғана емес, баламыздың ең қалағаны құтқарушы жилетка. Осыны сатып алғыз ғой, киім, осыны өзім барып киіп жүремін деп. Қазір кигізіп барамыз. Бүгін маса өлтіретінін алып келді, өзінің видеоны көтеріп келген ғой, наусын алып келді. Және камера түсіретіндері бар. Ноутбугымыз, камерамыз, телефонымыз. Тубу ага тубу. А брат, его тубу. Его, хожу.요거예요. 네. 감사합니다. 네. 그거는 없대. 아, 지금 같이 갔나? 뭐 어쩔 수 없지. 그래도 그거라도 있는 게 어디야? 내가 가서 풀러가고 있을게. 네. 맛있게 해주세요. 진심. біз енді осылай ауыстық. Мен Думанмен 2 сағат бассейнде ойнадым. Енді мен жаурап шықтым. Ары қарай жолдасым ойнайды. Тағы жолдасым 2 сағат. Потом кешкі тамақ ішеміз үйірті. О, күшті дәмді шығады. Күштіден бір шығып отырған жерден. Уа! Жолдасым, плов істеп қойыпты. Қарным аш еді как раз. Күшті болды ғой. Негізі мен жасасам, не шәулі қып қоямын, суын көп қылып, не суын аз қып қоямын. Жолдасым, ровно әдемі саған ғой. Жолдасым, гүйемнен түсіп қалатын сияқтымын ғой. Өте дәмді шыққан. Ер адамдар негізі тамақ дәмді жасайды ғой деймін. Ал енді мен кофе ішіп жолдасым күте тұрамын. Жұмыс істеймін біраз. Келсе бірге кеш тамақ ішетін боламыз.
사장님 저희 B4번인데 숙점 부탁드립니다. 지금 해드려요? 네. 강성용. 네. 네, 알겠습니다. 감사합니다. 네. 감사합니다. 네, 잘 봤습니다. 네. 준비되시면 그릴 올리시면 되고요. 네. 네. 감사합니다. 또 식시울림이 식시울등 거르나 오스데 아가씨 봐. 브라가 이스 керемет. 가즈가 구르간 итке караганда осан курган ит азими болот дейсиз. Буларды эрте-эрте жасап коёбуз да. Калкаса эртең таңертең таң баскан. Evet. Evet, öyle yapıyor. 한국 사람들은 이거. 응. 한국 사람들 보면은 응. 고기 그냥 얹자마자 바로 그냥 먹는다고. 맞아요, 맞아요. 왜냐면 이거 뭐 금방 익는데. 그래? 응. 금방 익으면 예뻐라. 고기가 저기서 먹은 거나 뭐 별 차이가 없나? 아빠 그런가? 오, 불러온다. 에레가 기름이 많이 나오거든. көріп жатыр. Біздің үйдің отағасы ғана емес. Көршілеріміздің отағалары да тұрып ит қуырып жатыр. Өздері тұрып жеп тұр. Әр қайсымыздың отағамыз аман болсын. Ет қуырып бастаған еді, енді өзінің қуыру амалдары пайда болды. Қарасаңшы, ана жерге іле біліп, сеткаларға іле біліп қояды. Картапты, картошты ғана қалды. Ал жолдасым әйеліне пасуда жуғызбас үшін барлығын адмаразин пастан бәрін тастап жатыр. Мұсырға бірден. Нұрыбан көзсі? Итті оя дегенне. Нұрыға баңе. Папасына кір деп, папасы амал жоқ баласын жең алмай кейін ауыстырып келу кетті. Папасы келді. Баласының сөзін қимай прям, сусу киімін қайты кейіп келді. Баласының бір ауыз сөзі. Папа келші деген дия деп жүгіріп келе салды. Не деген махаббат осы екенінікі. Не деген махаббат. Бассейннен шығатын түрлері бар ма жоқ мына жігіттердің? Түн сағат 10-да бірақ шықпаса болмайды, өйткені мына жер 10-да жабылады. Оза! Ая! Ая! Амыз омня! Кью! Чу! О, начальча!
커피 지금 먹고 지금 잘 수 있음. 이거 먹을 수 있을까 과연? 나도 궁금하긴 하다. 궁금한데? 왜? 없어요? 고구마 더 넣어놓으려 그랬더니 만 고구마가 있다고? 고구마야 많지 이런 거. 매우면 맛이라고? 어 딩동댕동. 아니 육개장 하나도 안 먹는데 무슨 이거 맛있게 된 거. 엄청 맛있을 것 같은데? 이거.